Poi la na chi ju na ma. Tute chate phai le ka bejap ta di ni. He pu. Nung jom na pha le, nung kile pha le, quarantine na nam de. Phai lang ka phai na. Phai le ka va na pha the lo de. Nung kile le quarantine nam de na po do pai le. Nung kile vo. Corona hi, cha lo thei te he. I hom sung ma va. Positive khat um kit tan. Kan lungdong le. Lu chu, tu kal lo, tu sunga lut phal lo, pot phal lo. Lut lut a um le. Ka tu chang ni sa lo. Tua koi kilut sa ra mu bi ching ni le cha. Ching ni le cha. Heusi chapang chu ambulance a puro te te chu. Ati ma chu, tia pu hama. Jan hi keu chu la. Lungset chai ta ma la lai chu. Yang ya. Yu si ke trip tu. Hello. Ha? Ahung do ta ye. Heusi chapang chu. Ita ma sol do ne ve. O le jam ham hai. Jong le. Ahung to ve. Heusi chapang ahung do tai ti ve ngo. Ti ngo ta. Hello. Hello. Oi, oi, pi ha. Ija chu bang sa pen ko ham. Ko ta. Ko lo. Ni sunga. Pi ham ba. Tulai a min corona hi bang kicha i gam sunga hung kiu hilou a, i khosung geu, i leng i kom geu an pha ta hila. Heusi chapang chu ave positive ahitai ati uva ambulance a hung pu to de. He ha. Ale ama chu gampam a pat na hung le hilou va. Hoilai a iti an kila do ham o. Kunja thei ta. KSO atiu ha, KKL tiu ha, so to chun kibang ma. Gampam a hung potdoh ho, quarantine a um ho, en le mi thah lia panna chu an kila ro kha hina ta. Ka ja dan a chu, hita chu sei va, adih cha jong. Oh, chuti ngot ding hi chu. Chapang khala, chapang um mo to mo hi ja. Jong lim in mei a matham khai ti cha ko hi ta chu. Tua chu na, khosung mi kihouto a, haosapu dal doh sah ding chu. Kate he no, ipi jong nasei a. Betang kei jong gampam a pat kahung doh a. Khosung mi, lhangsung mi, thet nei tah a nei bol uva. Ka insung mi nangho jeng in jong, nei nei ngam lou u het uva. Hinlah, KSO, KKL hon. Amaho panpina jal a. Tuni chan geiya gampam a pat a mi asang sang ahung kitol vanga tuni chan geiya lupna touna. Neh le chah vat lou hela akoi u mo amaho jal ahi helou. Tu hi kiseisetna kidam phat ahi tapoi. Eihon jong ijo kham kham uva ahithei chan a thilpha bol ding igo diu. Itile hiche coronavirus natna hise ipi ti kimaitopi uva ijo diu ham ti jong gel phat ahi tai. Ati ngot ne boi. Nanu hijongleng keiho tobang lekha helou, het lhasam ho hi kahi chu, o, thusei boi ji. Ale ta chu eiho, neilou genthei hon. Hitobang natna chu iti kimaitopi diu ta. Hello, eiho sang sang a genthei jo, nikho tha a, neh le chah kibol thei lou, mi tamtah um ahi. Amaho khu neh ding chah ding them them, ipi jong jong le. Tu chong husi, ikimaitopi nau khat hi ding ahi. Adih e no, ka u thusei hi. Adih e ba, na u thusei chu. Tuna pet ni ho jong ijo kham kham ding ti pha bol tau te.